Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé raikké buli hoiyóre. Yar baade hálotor uore dui sair aní hotá hoitam mone hoó de mor báiyain, ó mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol. Ehón Rohingyar hálot dekíle de asé, sogor gúm zagói, fetor búk zagói, wallahi lazim, keén goijjum, hálote mojbur. Netor zomana neillé loti, de tarikor loti social media maze hóbora hóbori fúnir, hotábattara fúnir, hotábattara zeddúr zani Allar modot loi zeddúr hoóir. E tarikor loti abaz didde, ó Rohingya koum ókkol, Rohingya koum hoó de íba de asé Arkanor zominor maze Mog Buddhist ókkole de asé, Mog Borma ókkole añáráre beci hoile beci zulum goijjé, zulum goijjé de ín de asé honikka no dekí de endilla nai. Bekkúne dekí, bekkúne zani, bekkúne fúni baade yó, ahéri októr maze 2016 maze, 17 maze aiyóre de asé, e Buddhist ókkole Mog Bormaye añáráre de asé, genocide goríyore Arkanor zominottú dhekka mari duñrai diyé Bangladecor Koksbazar elakar maze 34 foijjonto kempor maze aijja 7 bosór. Tar baade yó koum ettefak óibar honó Allah Allah uddúa nai. Añáráre genocide gorí felaiyé. Amerikar torfóttu, duniyar torfóttu de asé, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre Amerikar torfóttu officially elan gorí diyé. ICC, ICJ ttu no dilé yó, hé, Amerikar torfóttu de asé officially elan gorí di felaiyé, Rohingyare genocide goijjé. Genocide goijjé de hoiyóre elan gorí baade yó añárar koum de asé ettefak óiyore, unity óiyore nizor hók ola buli loribálla toiyar nai. Genocide háiye de koumore, koum giyé íballa honó kessú mana nai. Íba hók ola buli lori fare. Íba self defense gorí fare. Yar age házar bar hoiyé. Íballa buli bekkún jaiz. Íballa buli kessú ere mana nai. Duniyar law mozino. Kiyólla koum uggwáre genocide goijjé tolla. Añára genocide háiye de koum. Añáralla buli self defense gorá mana no. Iín bekkún part part buzái buzái aite aite bazi ókkol yad asé, ahéri okto. Toi tar baade yó koum de asé ettefak óibar becai, aró de asé dhoilla bodhoilla party ókkol uçí koumore bák bák gorí felaiyé. Toi genocide de añára ekbar hái felaiyé, elan ó gorí felaiyé Amerikar torfóttu. 2016-17 maze Rohingyare genocide goijjé Buddhist ókkole hoiyóre. Yar baade ehón ziba abar genocide gorér, íba hás gorí Moge gorédde. Moge Rohingyare genocide gorédde. Budirongor maze ziín toónore Budirongor fana gorí felaiyé. Thíki thíki Rohingya ókkole guli mari, gura gura maiyafuain, morotfuain, hé, bura bura manúic, hé, iínore thíki thíki guli maijjé de, íba honnúa, Mog bagi ókkole maijjé de. Genocide goijjé de. Yar baade Kejapa óite héçe ziín Budirongor atarafar maze de asé, ziín de asé Rohingyar fara fara Mog ókkole sáf gorí furai diyóre mari felaiyé. Iín bekkún Moge goijjé de. Iín bekkún Moge goijjé de. Ebar ziba genocide gorér, hás gorí Naikkandongor maze 1200-1300 manúic mari felaiyé de. Iín óde óde Mog bagi ókkole goijjé de. Ehón ziín gorér Mount Harir maze, iín óde óde Mog bagi ókkole gorér de. Te ehón ziba genocide gorér Rohingyare, íba óilde Moge hás gorí gorér de. Rohingyare genocide Bormaye Mogor uddúa hát loi ekbar gorí felaiyé. Noiya gorí íba dusara bar ziba gorér, íba Moge gorér de yián clear. Zará hóbora hóbori fúne, nize baze fori zane, nize baze Burmese English ore buzé, ítara hoi fare. Ar hodún udár loiyóre zine ciyas goré, ítara ín hoi no faribó. Ítara Twitter or hóbor, Facebook or maze ki uçé, Twitter or maze ki uçé, ítara ín nize fori no zaile, nize buzi no zaile, ar zonottú buzaile ítara ki siyasot goríbo? Ítara kiccú no zane. Ítara bera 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 tok goi, añára ítara hotá no hoir. Zine lekáfora goijjé, ítara hoi fare de ehón hás gorí Rohingyare ehón genocide gorér de yián. Ehón genocide gorér de íba Rohingyare Mog. Duniyar torfóttu bout dhoilla bodhoilla pressure ókkol Mogor uore aiyér. Moge pressure sói no fari ki gorér hoi fare né? Rohingyar maiyafuain morotfuainore muúntu di kemera gorí añára Rohingyare basai di. Aró yián har galot di hoó far, Rohingyar galot di hoó far. Iín Moge policy re estemal gorér de. Biccác no goríle onora Budirong Harir maze maiyafuain morotfuain kedai loi zaiyóre Sindongor maze murum bara gólai diyé de. Hodún manúic 4000 or uore óibo. Onora gom gorí hóbor loiyó né, manúic ín hoçé? Zana asé né bazi ókkol? Ar ziín de kemera goráiyore añáráre Mog bagi basaiyé de hoiyé, manúic ín hoçé? Ín ziyata asé né? Mog bagi ziyata raikké né? Hóbor saiyó né tuáñra? Hánna kene kissú no buzí no fúniyore, hé, añára óiya noiya maincór uore, óiya noiya tonzimor uore de asé, añára elzam ókkol dite bazi ókkol, híinor hísab kitab no óiye, buijjó né ki? Añí tuáñrare hóbor no hoibálla mana no gorír. Zaniyóre nize baze detail zaniyóre ziyán hoóbar hók kán hoó na tuñí. Tuáñr partyre zitaibólla, tuáñr hotáre zitaibólla, tuáñre maincé dhoóñr manibólla, En hoiyóre zodi tuñí dui lombor rakíyore hóbor hoó dóile, hotábattá hoó dóile tuáñre hone mani foribó bái? Zon zone buzí fare ehón. Zon zone buzí fare. Añí dui lamba no zainné. Bazi ókkol ehón hás gorí ehón zennúa genocide gorí Rohingyare, ibá óilde Mog. Ibá óilde Mog.